¡Ay, tú! Hún sagði mér ekkert það að hún ætti kærast eða eitthvað maður. Hvað ætlaði fucking, hvað ætlaði að gera maður? Vertu djurk! Guð oss hæli og styrkur. Ok, og gasa það. Hey, gasa góð! Látum vett hans gnýja og freyða. Látum fjöllin gnötra fyrir æðisgangi hans. Drottinn hersveitanna með oss. Moron! Ok, hvernig á ég að gera það? Ég veit ekki hvernig ég á að fucking gera það! Ah, ok!